Тахана Марха-доста де ду. Тахана праздник ду бусулбачу нехан. ТӀаккха хаза дона стол накрыть дина. Лулахой хьошалгӀа кхойкхуш. ХӀинца вай Ахьмад волчу чу доьлху дона, цигахь хӀун ду хьовса, марха къобалдан дона. Ша реза векис тӀехь хӀотта. Къобал хила шу. Салам алейкум. Марха къобал хила. Лулахошка марха къобалдан догӀуш дара тхан, Ахьмад-Хьаьжа, марха къобалдан догӀуш. Хьовса до. Марха къобал хила. Марха къобал. Так, охчу Ахьмад, аз гуш. Ахьмад, ма ледара ду шу хьалдара. ХӀунда а стол ма ма яз. Шу да са тасли. Субханаллах. Са мича тасли? Уя беш дилдел яш тук маса пакет. Маса. Дош сан дол беш. Я ца я. Хьайда стол мича хьалита? Давай тхойг ма дил. Хьайда стол я. За телефон ай, за телефон. Субханаллах. О, Ахьмад. Тхан до деза. Ма ва бу. Ой. А? Положи год. Как раз думал, иш бегги думал, ты ма къобал. Вуш яча ву мен. Кепел пакет ва хизен же, пакет хьае. Муха кхебеш, марханаш хала кхебинаш, бакъдерг ала. Дема кӀентий душ.